Maya payabag po. Kaya katamo lang niyabe, karing kaya katamong panalangin, ding magsadyang tanggap, king sakramento ning matrimonyo. Mr. Justin Pineda, Amanoknangan, Balibago, Angeles City, at Miss Stacy Ross Roque, Manoknangan, Anunas, Angeles City. Makatakdang kasal king February 28, 2026, ang maganap sa Ignacio de Loyola Parish, Manibaog, Porac. Mr. John Matthew Calilo, ang Manoknangan, Kalsadang Bayo, Porac, Pampanga, at Miss Carmela Perez, Manoknangan, Malabañas, Angeles City. Makatakdang kasal king March 8, 2026, ang maganap sa Ignacio de Loyola Parish, Manibaog, Porac. Mr. Lester J. Ocampo, ang Manoknangan, Manibaog, Paralaya, Pampanga, at Miss Maria Kayla Liban, Manoknangan, Kapas Tarlac, makatakdang kasal king February 21, 2026, ang maganap sa Ignacio de Loyola Parish, Manibaog, Porac. Mr. Joven Gamboa, ang Manoknangan, Dawu, Mabalacat, Pampanga, at Miss Audrian Benco, Manoknangan, Santa Cruz, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king February 19, 2026, ang maganap sa Ignacio de Loyola Parish, Manibaog, Porac. Mr. Alvin Cordel, ang Manoknangan, Giginto, Bulacan, at Miss Fredaline Enriquez, Manoknangan, Manibaog, Libutan, Porac, Pampanga, makatakdang kasal king February 8, 2026, ang maganap Virgen de los Remedios Repository Chapel, Arzobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Leo Albert Rivera, ang Manoknangan, Manibaog, Libutan, Porac, Pampanga, at Miss Eliana Daniel Aquino, Manoknangan, Angeles City, makatakdang kasal king March 14, 2026, ang maganap Holy Cross Parish, St. Joseph the Worker Chapel 2, Clarkfield, Pampanga. Nung ninuman po kaya katamo wing ating balong nanumang bagay o pamikatagon ang malyaring maging sumbagal king kasal daring mesang bitla, sukatamo pong agad ipabalo king kura paroko o king opisina ni parokya. Dakal pong salamat. Idahon tayo po yung misang ini para kay kapasalamatan dadi Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family, Dan Concepcion, Gregorio Santos and family, Mrs. Mardita Aladin and family, Rowena Simeon and family, Raul Besa and family, Mr. and Mrs. Estelito Baluyot Jr. and family, Mr. and Mrs. Jensen Evaristo and family, Mr. and Mrs. Alvin Miklat and family. Para kang special intention ng Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Grace Santa Ana. Para kang birthday ng Ricardo Andes, Francisco Garcia, 80th birthday, Paula Andes, para kang complete healing ng Rowena Kasayuran, Carlos Tolentino, Elena Cortez. Paki pangaditala naman ding kaladwada di Antonito Pineda para kang kayang death anniversary. Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emilio Tuaño, Among Teodolfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Sr., Edwin, Josephine, Joselito, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Rodolfo, Carmen, Erlinda, Simeon Sr., Simeon Jr., Emilio, Tempora, Paula, Hermenegildo, Juana, Sister La Purísima, Celestino, Liwayway, Crisanto Sr., Rosemary, Pablo, Arsenia, Fructoso, Wenceslao, Rosalina, Leoncio,
Benita, Caridad, Josefina, Crislin, Carmelita, Monico, Odonardo, Aldrino, Uliana, Ernesto, Romeo, Winnie, Alfredo, Teresita, Fernando, Rosana, Edison, Eddie, Amado, Teresa, Teresita, Nicolas, Lino, Maria, Benjamin, Rita, Eduardo, Edwin, George, Tomas, Juanita, Segondina, Javier, at ng Mardang Kaladwang, King Purgatory. Poning Anak, Poning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing lugod ning Dios, sa ting sala ning Banal na Espiritu, manatili ang kayungan. At kaya ka antiburi. Pakamalan kong kapatid, nabiyabi ang magmasusi kaniting Banal na Eucharistia, ban lumabang king grasya at kanwana na ning Ginu, king katlong Domingo na ning karaniwan na panahon. Panagkat ning Ginu, king iyay sala, sukat tang misindyan king sala,
at idaki ting sala nga iti karingaliwa. Batangan pong maging karapat-dapat si siyan talapa at panyawat kapatawaran karing sablatang kasalanan. Ikang mituburan man pakayapan mula ring palpikasalang sisisi, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang dinatang ba mula nga usan sumisi ring makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamilatan, wananing ipa, ba na kaming patawaran, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Dios sa lubos mayupaya pakaluluan na katamo at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biyela nangga. Amen. Manalangin tamo. Oy pa, king anak mo, binyemo kay kami ing kaganapan ing amano mo at ing kalam mo. Panamdaman mi sana ing mamirapal ng awos ning pamagbayong biye. At ilapit mila ring puso mi king mayap a balita, banding biyemi ipasyagda ang gakaring magduda ampon linahot na lu. King ing bukod mong talapangamos, yay Hesu Kristo, yay Diyos sa mabibiyang pon magari kambemo, king kametunganing banali Espiritu, manggaman king alanaga. Amen. Pamamasang iban, king libro ni Propeta Esayas. Karingal doning nilabas, ing ginusildak ni King Camoran ing labwad ning Zabulon at ing labwad ning Neftali. Dapot, karingal dong paintungol, dinan ning dangal ing dalan ning dayat mara. Magmula king Mediteraneo, papunta king dani aslagan, ang ganaking labwad kangakbon, ning ilog Jordan, ang gaking Galilea, probinsyara ding hentil. Ewari nung nukarit ing pailasa ampong sintak, karin mo naman ing dulom ampong pisa. Ding taong maglakad king karulungduman, may nakit lang maragul asala. Ding manuknangan king labwad, akilaputan ning pisak, akasing dulo ning kamatayan, miyas lagan laking sala. Degul meng lakwasing bansa, digdagan mong lalo intulano. Matutula laking harapan mo,
Antimo nung makanano lang matutula, pintaw king panahon ning pamumupol. Antimo nung makanano lang magsaya, ring magwagi ning pira kiray kayanda, ing karelang asamsam apibantyan. Pablasang impawd a karelang pupusanan, ing tambuyok ning karelang pago, ing pamarug ning pamanalipusta karela, pawa mulangan, sinintang dedi, katulad ning depatan mo, kanitang panahon na ning matiyan. Amano ning Ginoo. Salamat kay Diyos. Inginuyeng suluko at kaligtasan ko. Inginuya ang suluko at kaligtasan. Inginuyeng suluko at kaligtasan ko, nino ing pitakutan ko. Inginuyeng kutaning biya ko, keno ko mo tumakot. Inginuya ang suluko at kaligtasan. Metong mong bagay nga duwan ko king Ginoo. Metong mo'y kanakong paninasan. King balening Ginoo karin ko to kunang. King kayakaban ning biya ko. Bakong tamasan ning yumuning Ginoo. Migising balang mo kilob ning kayang templo. Inginuya ang suluko at kaligtasan ko. Iniyay panwalan kong matibay. Tangalan ko ing kaya paning Ginoo, king labwat daring matiyay. Ibili mo king Ginooing tiwala mo, tatagan mo ing sarili mo, siknangan mo ing loob mo, ibili mo king Ginoo ing tiwala mo. Inginuya ang suluko at kaligtasan ko. Pamamasang iba't king mumunang sulat ng San Pablo, king kapulungan ka rin Korinto. Kapatad, awsan da kayo kapanandaman, king lagyuning ginuta mong Heso Kristo. Ikakasundo kayo nga sana king nanumang pisasabyan yu, pan kanita, emi ka pamisasagsagan pusan yu. Maging metong kayo sanang lubos king kapanwalan yu, at king pararasan yu. Uling agpang king abalitan ko, karing mapila na kamag-anak ng Chloe, binakong amalinawan, pakamanan ko kapatad, king ating mikakaragula sigalutan, kanung sasabing, para kang Pablo ko, at atin namang sasabing, ako, para kang Apollo ko, para kang Cephas ko, para kang Kristo ko. Nano, may nga pirake ne wari ni Kristo. I Pablo wari, ya impinakura king krus para kaya kayo. May nga binyag kayo wari, king lagyo ng Pablo. E naku tinubod Kristo para maminyag. Tibura na ako para ipanaral ko ing maya pabalita. At ipanaral ko, agpang king kabyas ng tao. Uling ing antikaniting kabyasnan, na agyukyapse, ing upaya ning pangamate ng Jesus, king krus. Ing amano ning Ginoo. Salamat kay Diyos.
sinutya Jesus king kabilugan na Galilea, tuturuya karing karelang sinagoga, panaral na ing maya pabalita king kayarianing Diyos, at pakayapa na ring tao, karing niyaliwarang sakit, ampon kapanandaman. Ing ginumanatili kay kayo, At kaya ka ang tinuloy. pamamasang ibat king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Kabuda balita ng Jesus king Juan sinukul de meko ampon migbalik ya Galilea. Eya miglambat Nazaret no nemintay ampon menuknangan karin Capernaum. Meto nga balen king bebe ning laub ning Genezaret, king aggana ning Zabulon at ning Naphtali. Ban matupad ing propesiya ning propeta Isayas. Labwat ng Zabulon, labwat ng Naphtali, daralanan bandaking dayat malat kangat baning Jordan, Galilea, daring hentil. Ing balen ang makasawat king karalumduman, menakit yang maragulas sulu, kareting mabibye king maralumdum ng labwat at lilong ning kamatayan, ing metong asulu sinlagya. Manibat kanita, i Jesus pigmulana ing pamanaral na kambening antikaniting mensahe. Paigulot na kayo karing kasalanan niyo. Ing pamagari ning Dios malapit na. King pamaglakad ng Jesus king bebe ning dayat malat ning Galilea, ikit na ring adwang mikapatad a magdiligo. I Simon a mayayaos Pedro at i Andres awali na. Bibabaltok lang lambat king dayat malat. At nga nakarela, tara, tuki ko kanako, at gawan na kayong magliligo karing tao. Kanita mo rin, likwanda, ing lambat da, tinukila keya. Iba't ka rin sinulong na pa, ing pamaglakad na at ikit na laring at wapag mi kapatad. Itiago ay anak ng Zebedeo, ampon i Juan, awali na. At iluking bangka, kaya bere, Zebedeyong tatangda. Likwanding bangka, kang tatara, at tinukila, kang Jesus. Lilibot niya Jesus kay kabilugan na Galilea, tuturuya ka ring sinagogara, panaral na maya pabalita ng kayarianing Diyos, at pakayapa nala, ring tao karing biyaya liwarang sakit at kapanamdaman. Pakamalan kong kapatid, ding mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Mayapayabak po kay kongan. Dimlara, mayapayabak po mo. Patdatano ring aircon. Alidala, Diyos ko. Ko na po sasabihan nung lugar yung parokya ini, pero niyang bisan dilipat ko po from one parish to another. At ko nga pansinan, o ba't at nakikatas ay electric bill na po, yung kuryente mi, at nakikatas, nakimarugo maka-aircon, pisamba ng tiketi, manibaw na po. Karin ala namang aircon, tapos sarili kong kwarto, ya, murugong maka-aircon. Pero during that time,
Magbil ko pong 12, 17. Sabi ko sa sarili ko, yung mano ko, paring gamit at tsukeni, ka magbil makanini, nga ko. Ana po nining meto nga makaintindi mo, po tarik, kaya kang wiring. Faulty wiring na yan, nga na. Ting grounded siguro ka rin. Makanyan nga ko. So, minawas ko pong expert, electrician, electrical engineer, linawin. Sige, lawe. Okay na yaman po nga ra. Pero di kayo pagtataka no, tating meto nga kuryente kayo, tsaka makabalag yan nga na. Nga ko, pututan niya, nga ko. Pinutot Brown out! Nga na nagsiping kumbali. Balo yun na siguro na, burik sabihan niya po. Diyos ko, kaganakanan ng pisamba nung pamayan ng kuryente. Dahil siping bali. Brown out! Nga ra. Ipasilip ko. Rugotong galditak, tinok ng laki, gagawan da. Tang metong liligpit na yung pakabayo. Ang po'y plansya, o makanaka pa mamlansya, wala na kang kuryente. Dahil nga liwa, rin yung magara laminda, liktiklip na nala naman din lipruling madalugdong nepo. At dahil kakanta kayo bidyoking, bigla lang bitok ng muna, manoon makapagkanta, ala na pong kuryente. Kaluguran kong kapatahat, potang dalumdum, malimitado ka. Kaya mapansinan, ingay ganaganang panlalawe mo, ganakit ang nunukar natin sulok. Ingkimot mo, ang ganamo kitang medyo masala-sala. Inggagawan mo, mga tuknang, ingay ganagana, may mamlansya, tinok nang iya. Ing manigaral, titok nang iya. Dening magjoke, may tuknang la. Bala mo, malilimit iya. Ing espasyo mo. Potang at tsuka, keng karanumduman. Anyapin, kening ebanghelyong dimdam tamo, may nga ringing ginu, at suya naman kay karalumduman. Pero yan na panatilya ng karalumduman, nun sinlagya ang tingneto nga, sulu nga naning ebanghelyo. Otat siya kay karalumduman, biruan mong impinsa ng iwan, sinukulda niya. Diyanan naman yung kayang maging kapalaran. Pwedeng sa likod niya mo at manatili niya kay karalumduman, pero linagay yan. At kanino yung linagay? Kareng hentil. Yapin din ni rin pagano, yapin din ni rin alang kapanwalan. Dapat sinpepaslag ni ing sulu na karela. At nano'y kapanyaw sana, paigulot kayo, kareng ke kayong kasalanan. O yan yung darala na kasi ng kasalanan Short-sightedness po, karalumduman. Pansinan nyo rin nga ganaganang kasalanan, kapilan nyo gagawan din. Utang maralumdum. Ating mag-rape kay masala. Ating kano, atin. Ala, ating pong manako kay masala. Ala, po. Ating gagawang kamarinayan kay masala. Naiwari po ating tang kasebyan kay Kapampangan, ay expression kay Kapampangan, kasala, gewa mo ita. Ngara, pwedeng gawan ng nanumang marok kay masala. Anyapin, kening ebanghelyo, ikita mo na yung Ginong Jesus, pepaslag na yung sulu para kareng kayang takamalan. Umpisane, yung kayang ministry, yung kayang kasuyuan, kapamilatanan ng pamanyindi, king sulu. In the midst of darkness nga napin, ka maglukbok king karalumduman. Doon manyindi kang sulu. At potang may sindi itang sulu nga ita, dagulya. May ngari kening ebanghelyo, inahaus na lang. Dening mumunang alagad. Dening may kapatad, Pedro, Simon at Andres, Santiago at Juan. Nalamo kabut kay karalumduman na ning dagat, maging magliligo ka rin asan nunin, ang sinabi na, gawan na kayong magliligo ka ring tao. Sinlagya ing sulu. Anyapin, papapaslag papapaslag. Keng dalita pakibat, nang sinabi ta, era de balo. Ala pa mang metong oras. Nanuya kasi, o paslag yun bakit tabahalure. Anya, Inginu. Ulit mo na, inginu yung suluko at kaligtasan. Because it's only in the light of Christ karintamo putude maslag at mikimut tamo aliking dalumdum ning karalumduman ning kasalanan nune king sala
ng Kristo. O yan idarala na kay katamo. Itamongan ang ting bininyagan, yan at tiliya, insala. Ang yang naman po, nung magkamali, po, keng pamaglalang na ning Ginoo, naning minuna ng diling lelangan. Let there be light. Ale, tatangya pa yung sala. At kay ba't malyari ng maging posible na, ing ega na gana. Pubalo, nung tutuyay nene, pero po karanasan kanyang pagawa miya po yung isamban kaya king model community house and the talk week. Uling mag-rush kami, malapit na yung blessing, kakinig ka na akong engineer, mag-overtime ka ta. Ang dyan, 24 hours, singobra nga ako, neko. Pero apansinan ko, naman mo, daragdag obra. Yang nga na ng engineer, tutuna po niya na, mga ako di-discourage ko yung overtime. Kasi gustong maralumdum na nga na, medyo masakit na yung mag-obra. Mas dakal mayuyobra istong aldo kesa aking bengi. Yung suggestion ko nga na, doblean tala rin mag-obra sung aldo. Imbes na bayaran mo ang overtime, dagdag mo niya mo ketang obrang aldo. Ay ba't karakalpin may gawa? Nepo, huling aliway mag-obra kay masala. Kaluguran kong kapatado, ining panagkat ning Ginoo. Nung pansinan niya all these Sundays, tuki-tuki, ing sala-sala ngayon. Bibaiting Ginoo, ing tune, sala. Ale? Kay ba't po, naging, nanita, ing, dening atlong mago, 3 kings. Nanuya po yung menantabe karela? Sala niya naman, mas lagasulu nga na niya po. Kay ba't, Santo Niño, na po yung sala na naman ang tingmeto ngay anak at ngayon ipining sala nga iti. Kaluguran kong kapatad, istong makayagom ka kang Kristo, maslag ka, manyindi ka, karingaliwa. Pengari ka, sala ka, karinganak mo. Anak ka, pengari, sala ka, para kareng pengari mo. Nano mang profesyon at suta mo. In whatever we do, in wherever we are, kailangan sana magindang maslag, asala, manyindi, mamatda. Sa tingin po kayo Tagalog. O taging sulu, sinjan mi, nasabihan mo kayo Tagalog. Sindihan. Pero sukyan Tagalog, patdan ming sulu nga mo, nasabihan mo. Len mo niya, patayin nga na. Patayin nga na. Po matakatakot ita. Potang kikaralumduman, mateka nga na. Mataka. Anyapin, kaya tatamong mabiye, kaya tatamong maslag, kaya tatamo pong sulag tamo, pangataw, at alang aliwa, doon kikinu. Uli nga tamo pin po, king dalit na pakibat, ing ginu, yung suluko, at kaligtasan. Amen. Pasyak tayo po yung kaya kasalpantayanan. Sasalpantaya po, King Diyos, ipang lubos mayupaya, linalang king banwa ang ponyato, at kang Hesukristo ang anak ng butong aginutang. Tengagli king upaya ng banal na espiritu, nibayit kang luwa ng Mariang Virgen, lina sa lalang ng upayang Poncio Pilato, ni Paco king Cruz, Mete at Nikutkut, tinipaya ka ring Mete, king Katlungaldo, sinugliyang Mete, pepay ta siya banwa, makaluklok manaling Diyos, ipang lubos mayupaya. Iba't ka rin magbaligyan naman keti iban hukum ka ring mabi ang pong memamate. Sasalpantaya ko king banal na espiritu, king banal na kapulungan katolika, king pamisamakting banal, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasubirang miyering mete, at king be alamando. Amen. manalangin ta king Dios, amag na sa nga kilala na yung balang metong, natangan pong manalangin, Ginoo, at Chuke Kenny, tuburan mo kami. Ginoo at Chuke Kenny, tuburan mo kami. Banding sa blang tao, maging alagad nung Jesus aginutam. Ban mi ka kamalayan lang ing Diyos kaya bere, ang gaking kapupusa ning panahon. Manalangin ta king Ginoo. Ginoo at Chuke Kenny, tuburan mo kami. Ban maging sapat kay katamo ing tunggen ka katamong anting Ginoo. Bibiyebye at mate kalupana. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo at Chuke Kenny, tuburan mo kami.
Bang tanggapan tamong ibat king Gino, ing tetagan misakwil king sabla nung kailangan. Bang atok yan taya ing dalan ning ganap age, ipanalangin taking Gino. Ginoo at suge, kani ituburan mo kami. Banding alagad ng Yesus, magtamasa laking sao at inspirasyon ning metong at metong. At akilala ing ela magdili-dili, potang magobrala para king panyulong ning kayarian. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo at suge, kani ituburan mo kami. Ban ayat at tamo ing kapayapan king balang metong, at ban akilala ring tao king Diyos lugudya. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo at suge, kani ituburan mo kami. Ngeni po adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ginong Diyos, pagkapilitan ming parehong masigasig manalangin para karing kasalamit kakaluguran. Manano na sanang ikami at ikabilugan mong iglesia, maging igsabla-sablaya karingega na gana, manakilala na ka kang Jesucristo Ginoo. Amen.
Manalangin kayo kabatat, bandeting kay katamong daon matanggap lara paning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan saning Ginoo iting daon karing kamat mo. King ikapuri ampon ikaligaya ning lagyuna. King kasaplala tamo at ning mabilog na ang banal ang kapulungan. Manalangin tamo. O Ginoo, malugod mo lang tanggapan, ding ay nayayampang bikeka, banking pamipagbananal mukareti, magsilbi lang nakakapos kay kami. Itingan puwadwan mi, king kapamilata ng Kristo, Ginumi. Amen. King Ginoo, mantabi ya kay kayo, At kaya ka ang tiburin. itasyo na rin puso yo. Makatas na lahi. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tao. Iti karapat dapat ampon matuloy. Tunepin karapat dapat ampon matulid sukat ampon makakabos sing puryan ampon pasalamatan daka kapilan man ampon luka rin manog ginuba na pa Dios sa malugod ampon maganaka ampat king maragula pakalulo mo liguran meng tutu ing yato ang gana king tinubod me ke kami ing meto nga talapangabos biryan mo ing miwangis siya ke kami king sablang bagye subali mo king kasalanan ba mo pinakwang aluguran ke kami itang sadya ng liguran ni king anak mo. Ngayon king pagkapamintuan na keka, mga intulid kaming pasibayo ka rin kalam mo, kalam abinating mi, king pamikasalang pamamintu. Ulinita o Ginoo pupurianda ka, kabiring sablang anghel ampon banal ning banwa, daralit kami, ngamingan pupuri. Ikapin ng banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtog ming espiritu mo antimoy titipang ambun kareting ayin mi, ban pabanalanan at parake kami, gawa na lang katawan, ampon daya, ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya't bayo na kusang lubdinaw ning Biena, king pamaylasat kamatayana, kinwaning tinape, te pasalamata na kat pinuri, piraso ning tinape at dinuwang ne karing disipulo na at ngana. Kuanan yiti, ikayungan, at mangan kayo kaniti. Uling iting katawan ko, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan kinwaning kalis. Pasibayo, pe pasalamata na kat pinuri, dinuwang niti karing disipulo na at ngana, kuanan yeti, ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iting kalis ning daya ko. Ing daya ning payo talananggang tipan, amibubu para ke kayo't para karing sa belang tao. Ba't ganita mi patawaran lang ding kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigaga na kayo kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Cristo Medea, Cristo Medea, Cristo natangyapan, Cristo Medea, Cristo Medea, Cristo natangyapan. Iniangin gaganakan mi o mapamakadulugin pa ang kamatayan ng pori pangasubli ng mebye, daraon mi ang keka iting tinape ning bieting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo at subuyo keka. Ikaming sanang misulusulog king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan meoy pa ing banal na kapulungan mo makalaganap king meto yato panmiganap niya sa king lugod. Kambe ng Leo ing Papa mi, Florentino ing Orsobispo mi, Pasiano ing Obispo Emerito, ing sablang pari at diakono at ing sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman din kapatid miya minuna ng pepaynawa king pihong kapanaya ni pangasubling mebye, king pakalulu mo idalamulat ding sablang mayangon na biyeket ang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami ngan, gawan mo kami ngan karapat dapat magkamit king bielananga. Bagkambering wana Virgen Maria induning Diyos, kambe ng San Jose ing mal ng esposo, kambering wana apostol at ding sablang banal, ami biyebye kalugod-lugod ke kaking ke kabaning panahon, apurian ampon apaligayan na kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan kambe ng ponkeya, kagumning banal Espiritu, sablang parangalampon ligaya keka o Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alananga. Anting meto nga pamilya maustapo king maluguday pa king panalangin tiro ning Ginoo. Itangan po Maria Chumanwa di sampai Lunay ka uskin
Gapos mo kami, king sablang maroko, impa, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi. Ban king kasopa, ning pakalulu mo mitimawa kaming parati, king pamanalipa, ning kasalanan, at mikabyus kami lingalang kasasagkulan, king sablang kaligaligan. Kabang panayan ang pon pagsadyan ming panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. O Diyos, sa ipaming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na't ngeni sasabihan na kaya kaming kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mula sana babaliktan ding kasalanan mi, nune, ing pansinan mo ing kasalpantayanan, ing banan na kapulungan mo, layon ming pamayapan ang puan pisan metungan, at pang king kaburian mo. Ikang mabibiyang puan magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginumanatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka ang tibuhay. Ipakit tapoy mika kami itong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay Kongan. Peace be with you. Nyo'y kordero ning Dios, nyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuan na rin mayaws king tulak ning kordero. Kinu, eko matampang tanggap kaya ka. Dapat yagkas miyay nga manong, kumayak na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, inatana katasan, isadsad, hanggang hindi alatanga. Amen.
Si Claude tama. Itanan po. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Manalangin tayo. O Diyos, sa lubos mayupaya, pagkalumusan na kay kami, ing grasya mong makapagkalambye, ba kaming mipaligayan, kapilan man, karingkalam mo. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristo, ginumi. Amen. King ginumanatili, kaya kayo, At kaya kaarte mo. bendisyonan ako ng Diyos sa mayupayang tutukan meron kaya kong familia, kilagyo ring ipa, poring anak, poring Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya payabak po kay kongan.